Landireni pa program inaso yabantetete pano pa Mbawa Television. Program omwe ndithu timakambirana nkhani zimene timakambirana kawiri zimene maononera zoti ino mukakhala m'maderamu mumakhala ngati kuti muzithawathawa kuti izi zitisakambire pagulu ife timazibweretsa pa mtetete pano ndi anthu omwe akudziwa bwino za nkhani zimenezi kuti atifotokozere kuti kodi nkhani imeneyi imenda bwanji ndicholinga chokuti timvesto nanunso maganizo anu kuti kodi inu yonse pa nkhani imeneyi mumaganiza bwanji ndiye musewale kuti timatsekula malayini athu nthawi ndithu ikakwana komanso timawerenga mameseji kuchokera pa Facebook. Kwa inu nonse amene mukufuna kupeka ndemanga anu kudzera pa Facebook mukhoza kutero ndithu popeka ndemanga zanu zikafika nthawiyo tiwerenga ndithu mameseji watisewalenso kudziwitsani inu nonse amene mungakonde kupanga advertise program imene mukunena zoti ayi ndithu muzigwiritsa malonda anu khoma ndilotsedwa kuno ku Mbawa Television mukhoza kutipeza ife tidzakutsatsirani malonda anthu akuenjoya kuonera program imene yabantetete. Dzina langa ndi Lorraine Temeno Haukeya. Mutu wathu wa tsiku la lero tikuunikirana zokhuzana ndi sex worker. Tufuna tidziwe kuti kodi sex worker ndi ndani nanga ubwino wake ndi otani. Ndiye alitu mu studio muno tsiku la lero sindili ndekha choyambirira ndikulandireni Bambo Gigi mpulogalamu iyi. Zikomo kwambiri. Zikomo komanso ndi Thandiwe Kaunda kuchokera ku Mkolokosa ndakulandirani. Zikomo kwambiri. Nkhani yathu mwayimva kale alendo wathu kuti nkhani yomwe tikambirana tsiku la lero ndiyokhuzana ndi sex worker. Tufuna tidziwe kuti kodi sex worker ndi ndani nanga ubwino wake ndi ndani. Aditi pajama zakhala ndi kuphuma ka 2 minutes kenakale. Ndikupempheni lero kuti musakhale ndi kaphuma nthawi yani ifika kuti mukhale ndi kaphuma kamene kale mapano pati nsile Thandi kuti atifotokozereza kwambiri za nkhani imeneyi. Ndikupepesonera zoti sindiyamba nkupusa funso lija kuti kodi timve kuti mmaganizo anu ndi otani kuti kodi mukuona kuti pali ubwino kapena kuyipa. Koma tsiku la lero tikambopeka kwa Thandi kuti atifotokozere ndi cholinga chokuti tithe kumvetsetsa kuti kodi sex worker ndi ndani nanga ubwino wake ndi otani. Thandi umeneko. Okay, zikomo kwambiri Lorraine. Choyambirira tikanati sex worker ndi mtsikana amene ali oyendayenda. Tikafotokoza kuti mtsikana amene ali oyendayenda ndi mtsikana amene amakhala kutsaka ndalama kuti pakutha pa tsiku kodi mwina ndi ana kapena mwina akusamala agogo kumuzi amakhala kuti akugona ndi amuna osiyanasiyana ndalama amene akuyipeza ija ndi imene akuthandizira mwina ana ake kapena kuthandizira anthu akumuzi. Ndiye tikamati sex worker timatenga ndi mzimayi amene amakhala wozisaka kuti ineyo sindikapite pa bala kungochoka pa bala basi mamuna ndimwetsemo ayi koma ndikuoneka ayi sitikusiyana pamenepo andimwetsemo kama ngatigwirizana kuti ngati kuli kugonana tikagonani kodi kagonana kumundipatsa ndalama zingati kuli mkutangana kungophezeka kuti mangoti andine sex worker palibe china chimwe kupanga dzina chabwe pakamwa sex worker koma sex worker tikati sex worker ndiweniweni ndi amene amatengana ndi amuna ndikukagona ndi amuna kupatsana ndalama amene timachati sex worker ndithu. Chabwino mwina tisanapite kufunso lina lachiwiri kuti kodi ubwino wake ndi otani anthu mwina akhoza makhala kuti Thandi ndi ufotokoza bwino pamene pati question mark kuti nchipanyani ufotokoza bwino ena mwina ndafunsira akhoza manena zoti iwe ndiwe sex worker. Okay, zikomo kwambiri ine sine sex worker koma ineyo ndakhala ndikuthandizira atsikana oyendayenda. There was a time nagwirako ntchito ndi apakachiri amene ndi project ya linkages under FHI 360 imeneyo timakhala tikunikirana ndi atsikana oyendayendawo ku nkhani ya maufulu kwamenyera mafulu awo akhala achitidwa nkhanza. Yeah. Sex worker aliyense munthu aliyense amakhala ndi ufulu even sex worker bayekhala esa ndi ufulu wake ndeta khatuma kumayendesa kumathandizira maufulu ayo kwamenyera ufulu mwina akagwiriridwa mwina apezekata atengana mamuna kugulitsa thupi kuti apeze ndalama amagwiriridwa. Amagwiriridwa ndithu mapezeka kuti mapezeka kuti magwirizana mwina simukumvana bwinobwino mitengo azimuna ena makhala ndi maganizo kuti kazi ndikufuna kugona na ibi azedizati makhala mukupangana mukugona mukagamizana olopena amazadala mkazi wena amba kumfuna kalikali koma samu akhala kumandithawathawa amapezeka azimuna ena kupeza njira mpaka nakwangona mamuna ukazi osampatsa ndalama on top of that iso ndikumenya osambiza kubogona naye so osaiza even machani protection ina idiwas. Kodi ma sex worker samagwitsa ntchito ma protection. Yes. Munthu amene amagonda moyo wake ndi sex worker mwina kuposa so mwana wa pakhomo kapena nzime wa pakhomo chema amagonda moyo wake ndi sex worker chifukwa wima panse wema kupita kuphala kopya ndipo ndithakupatsa example kuti ifeyo takhati kumayenda mwambiri mabala kumacheza ndatsikana amenewo timakhaso mapanga ma clinic ma mobile clinics timati tikatikweza anthu mana tatsikana amene ali ndi AIDS
timauza tatsikana amene samatengedwa ndiyezi kupeza katatsikana jakayizidwa ena kumachita kubwera kusangala andiyezi atu mami ndilibe chani ndilibe matenda so anthu ambiri timati tikamona sex worker tikamona ali pansewu ali mbala timati ni mkazi woopsa ndi matenda pomwe mkazi uja alibe matenda chifukwa nayenso amakhala nayenso pachiopsezo kuti mamuna amene ukagona naye kuti usiku no malo moti munthu ukhaye ndi tulo ugone akuyima pansewu kukwitsa thupi si pamene pomwe ndiunganenso kuti amene akukonda moyo wake akweneka kukonda moyo wake chifukwa nayenso ani mavuto kuchoka kumene akuchokako kuli ana kuli ma school fees suppose kuti makolo anamwalira breadwinner pakhomopo ndiyeyo sakugwira ntchito ineyo semunaso school imene anadukira panjira chabwino nde ubwino wa sex worker foti ndono datiri akundiyang'ana ndichikiso iminati wakundifusira machoka aka pamene nakutsikulale ubwino wake ndiodani ubwino wa sex worker okay ineyo kumbali yanga nthakuza ndikuti sex worker sitikaneta ali 100% andi ubwino wake koza atsikanaja siwosamene angane kuti lero malonda amayenda kusiyana kuli lero ndikubwera kunsika ubwino wake apita kunsika mwina mwezi wathunthu mwina akutengedwa daily akutengedwa pakuti patsiku paja mwina akamaluka mama muja atopezeka mwina ndi 50,000 kwacha nzake wina wema pansewu pompo ali pansewu pompo tsiku lonse usiku wonse mpaka na kwacha alibe wamtambala mwina ndama mwana wapezeka na nthumba mwina ndi 500 kwacha imenenso mwina apezeka tambiri akwera mwina za security zija akumapita nazo kunyumba yes ndo ubwino wake ndo kuti palena ubwino sex worker kwapindulira ena amanga manyumba ena sex worker moyo ndo kuti amangofuna kuti basi angogonedwa olo phindu lake samaliona tili nene ndijani kuti basi they get used yes komano ambiri usex worker wapindulira kopsa panena amanga manyumba ena agula ena aphunzitsana through mu sex worker ena kusamala azibale awo mmizi through sex worker so ife tisamane kuti usex worker ndi oyipa usex worker ndi wabwino ifeyo mukuvomerezana kuti usex worker kwambiri ife timanena kuti atsikanaja timayeneka tiza akupanga usex worker koma timayeneka tizalondola tiziona kuti kodi moyo wawo sokuyenda bwanji for sex worker atu amathopezeka kuti kugona ndi mamuna olalakhala tisanagusana ize protection chomwe amachita sex worker mamawo amathamangira kuchipatala kuti ndikazione kuti lero ndili bwanji ndithu chabwino nditi mwamvetsa bwino akuti ntchito yawo iwo nkumenyerera ufulu ma sex worker atsikana omwe akugulitsa matupi yawo omwe ndithu sakugona tulo ali pansewu kugulitsa matupi yawo ndicho lingalira athandizana awo makolo awo kumudzi omwe akuvutika komanso aneyoliwo nthawi zina amakumana ndi mavuto ogwiriridwa inu nkhani iti ili poyera sex worker ndizabwino zimenezi sex worker tine ndikudule natidi inu musayankhule choncho sindiyamba ndikulozani chala chabwino yankhulani manu chalani umanyiloza koyambirira komwe ndineneretu panopa yankhulani atidi mtsikana woyendayenda ndi wabwino kwambiri mtsikana wabwino ndi woyendayenda ndikuzanira atsikana oyenda bwino ndipo anthu ambiri azibambo ambiri apulumusidwa chifukwa cha sex worker kumapangidwa chipongwe kumaona kupangidwa chipongwe sex worker ndikulimba mtima ukampulumusi sex worker ali wabwino bwanji samakayima pa chalichi kapena ukayima paina pansika okay chomwe ndikudule natidi chokuti anthu mati mukaona anthu amachalichi amene akumatsala ma sex worker asasale anthu aja chifukwa anthu aja ndi anthu awo chifukwa sex worker aso ndi munthu mmodzi amene amati akamapita kuyenda kwake amagwada pasi kukumbukira kumwamba kukuli mulungu enda amwe aja amapitanso kuchalichi sioyipa tisanapitirira zoti ndoyipa kandi abwino munthu uzapi kwa ina amene mwangamba kumene kuonera program ita kulanjani ndipo mukuonera program imene yapa mtetete pano pa television ngati mene tafotokozera kuti ngati mufuna opeka ndimanga mpulogalamu iyi mukhoza opeka ndimanga zanu kudzera pa Facebook komanso paka nayi pano tate nditoneka izi iwe ukubanga njani kuno ukuba ndiwe shaka tatuka panja iwe ungababe ndio ukula kose uzipila kumuzi iwe nanga ndizobone mwapa ndiye iwe ndine tufanana abanye ndalenga yangu ekulu mukutani edu uyo mwaba ndio ukijini chikuchika ndiyana baba mwaba ndio ukijini mwana kulungani mwabe ndiyo mumpika komaso kulo ndinu uyo tumayi ndiwe mene mwepika bwana iyayi ngani sikaphikidwe koma mtundu wankhukuyo inde uku ndiye kukoma kwa Dala Chicken nguku zozuna ngati za lokolo. Life is a game of chance. You win some
you lose some. Because the power is not always in your hands. With PremierBet, however, the power is now in your hands. With 150 markets to choose from, you'll be spoiled for choice. See, PremierBet lets you take control of your luck with live betting and numerous game combinations. Play now at PremierBet.com because you deserve more. In times of sudden and serious illness or injury, where a patient requires immediate and quick medical assistance on site to be evacuated by road or air, that response is MAZIM EMS. MAZIM Emergency Medical Service, EMS, is a quick emergency response service equipped with all necessary life support equipment with certified emergency medical technicians and paramedics providing on-site medical aid en route to the required hospital. MAZIM EMS is MAZIM members' quick response to medical assistance in times of emergency by calling toll-free 899 on Airtel and TNM or 0888-189-068, 0888-189-069 in the northern region, 0888-189-072, 0888-189-070 in the central region, and 0888-189-074, 0888-189-075 in the southern region. Whether or not you are a MAZIM registered member, contact MAZIM EMS 24/7. The fast, reliable emergency medical assistance. MAZIM EMS, anytime, anywhere, there for you. With schools reopening after a very long time due to COVID-19, Mibawa Television is running a back-to-school campaign for all private universities, colleges, primary and secondary schools at very competitive rates. Place that advert for your school for as low as 35,000 kwacha. Yes, you got it right. 35,000 kwacha only for 3 times a day during prime time. Nothing beats this offer. Call the numbers on the screen for all your advertising needs. Mibawa Television wishes all schools in the country a safe and productive term as schools reopen. tikupitira bendi program ene yaba ntetete pano pa Mibawa Television osewala kuti nkhani medu kambirana tsiku la lero tikunikirana kuti kodi sex worker ndi ndani nanga ubwino wa sex worker ndotani ndelero kuti ndithu ndi Thandiwe Kaunda yemwe anayazo kuti ntchito yake ndiyomenyerera maufulu ma sex worker kuti kodi iwo amakomana ndi zotani komanso ndi DG tithokoze kwambiri Pelankia kota kuchokera ndithu ku USA yemwe ndithu amakonda kuonera program ine adili ya ulimoni alimo masangalatsi kwambiri kopsa chabwino tipitirire ndi programu iyi pamene tikunikira mutu wathu ninazakudulani mukuona oneya zoti manena zoti sambe kulodzana nzala msanga koma nazono tizalazo zapitirira ndetipirine ndisire m'manja mwanunso nkhani imeneyi yomwe akunena zokuti ali kuipa kwake nkoda ndoipa ndi anthu olimba mtima amatha kukupha amatha kuba ndalama za munthu atsikana amene akufalisa matenda ndatsikana oyendayenda ndikudule ndi pamene pa chimweni mukana kuti atsikana wandoipa kuipa kwake ndikutani mbunati kukubera ndalama kapena kukupha chomwe ndingakuuzeni ndi chokuti unambepo munthu oti anamtenga mtsikana kukweza mgali moto mwasowa laptop hayi amakati mamunayo wabisa paikha laptop afuna ngonamizira mkaziyu kuti wambera laptop choni ngati asampatse ndalama mkazi uja akagona naye koma chomwe ndingakuuzeni achimwene kuti sex worker si munthu oyipa ineyo ndaona ndi maso anga sex worker akupulumutsa moyo wambiri wa azibaba komanso vuto ndife azimayi m'manyumba mwathu
azibambo nomuna situ kumatha kusamalani buno bwino the end result yake mona tifati mkazi nyumba musaka panga zabwino kubuno ndikaoneza kunja azalizaka azibambono mukumatuluko mumakatenga masexual palena azibambo muno ntaone muno atenga azikazoenda oima munsewa mabala kwaika okhala azimayi manyumba mwawo musanayo ti sex worker ndoyipa pomwe ndikuze ndi sex worker ndowabwino ifaje kuti azibambo ena kutenga asikana omwe apa nsewu kumapitisa manyumba paka na kwatu wapachaji iye mukumatamanga kunena kuti sex worker tiye tinene chilungamo hapa msikana woyenda ini mundu wanzeru zaka ngalimbe mtima ukakwatira msikana woyenda ndipo ndambira achimwene amene akwatira masex worker mtauni muno reason being nyoma ndikuuzana azibambonu simakhutizidwa ni mkazi mmodzi mmatakani mkazi wa kunyumba komanso muli chibwezi chapambali ainake mubati maslay queen masiku ano mumapeza amene ngati masaidi chiki kamu kumatero koma mumati mukachokomeko kuchafata usewu akukhumudwisani ndikuchoka kumuwa mazati maona mkazi mukuona thako mbina likuoneka bwino mati koma katundu uja ndamene chimakulimbisani niyo ndijana azibambo kukagona naye ngati mukudati mkazi uja sex worker ndoyipa chimakulimbisani ndijani niyo azibambo ndikunenetsa kuti inuyo atsikana oyenda mumasanga kupita babala chifukwa choti mukuziwa kuti kulitsitsiri kuti timatsanga ife kupita babala sicholinga chathu kupita babala kupita babala baja kumakhala kuti ndikuzisana ndalama chifukwa chokuti mwina makolo athu ena anati siya opanda china chilichonse makolo mwina anamwalira mwina tsogolo mwina kanyumba sana siye kuti mwina tikapena inenso naye ndiuna ntiyana ndikayang'anire tiana ticha kamwe katama kwa maka chakachoka kule ntikati koma chomwe ndikakuza ndi atsikana ambiri amene akupeza muda apeze mabala ndokuti school ena sadapite ena usexueka anapanga chifukwa kuti mwina peer pressure anthu amati chizungu chake amati peer pressure fuati nzanga wabwera ndi iPhone nenso ndikalowe babala zimene zikufuta zimene koma chomwe ndikakuza ndi sex worker wena amene amayima pansewu amapita meja ali ncholinga ali ndi mavuto amene wachoka nawo kunyumba kwawo mwina alibe kholo ali ndi ana pa nyumba ono mwina khololo ndilovutikisa tibe china ndilobodzano ichi chimene ndingakusimikize na titi chimenecho pano ine njena kuti mtsikana weni amene ali maziwa mavuto kuli mabizinesi angati kunja kuno ena akupika mandasi kodi business ya chimene ndikufuseni kuweta nkhuku business yo ndikufuseni kodi business yo mangoti basile ndilero business yangopezeka po ndama capital olibe business imayamba ndi mandasi capital imene akuite ngaku sex worker azimayi amene anayamba ndikugulisa mandasi pano akuyendesa magali moto chimene ndikuuza ndicho kuti ndikuuzeni lero kuti ma sex worker pali ma sex worker ena pali pandukamba pano amene ndikuuza ndi amanga manyumba ena pana kugulisa magali moto apanga agulitsa thupi lawo atamaliza kugulitsa thupi lawo anaona kuti chabwino apa pamwena ndapeza mpamba pano ndichakusira pano ananga ntakwasamala kukafusa wa jamii kuti akuze kuti nzikana oyenda ina amazasiya amazasiya amatakwanisa kusiya ena amasiya buno kuti kuti zimene zija wapesa capital ya business apa kuna kuti okhe chabwino olondiende babala capital ya business ndira mazingati kuti iwe usiye za basi mangotengera kuti ndikuze ndi tutambala ungambire business tutambala ungakapita 1000 kwaja wina matokala wakumuzi atobanga plan bwino bwe foto mavuto ati koma uya ali town munomo moneka munthu wa town munomo kuikira mbuya ndola kuika ai sindu kuikira ndola kuika ina anthu awa ndipo ndi maakonda atsikana oyendayenda chimene ndi maakondera nchokuti tisaphele ufulu wawo ndipo chomwe ndikuze ndicho kuti atsikana oyendayenda ali ndi mabungwe yawo kodi anakhala anthu amene wanthu sakwakonda bwezazo anthu anapangira mabungwe azungu tili ndi anzathu a Claire amene amayimirira akapangidwa nkhaza zazo ngutu apa Claire chimodzimodzi Claire ndi ujeni abuti koma inabwera kunakamba akwenda tsanda anthu akumalawi kunoko ife amalawi kuno tikunena kuti chabwino fotokoza sikana woyendayenda inde ndi munthu woyipa wodesedwa ine kwa ine ndikususani kuti soyipa munthu angalimbe mtima kungofika papa tiye kuvula sumangotenga natulero nkuvula mmakhala kukambirana kwake kuti cha mmakambirana achimwene asisi ndakukondani mwandikonda mukuti ine simakondani pase uli mafusana how much makuza ine ndikupanga mina 10,000 kwati ili ndiwe kunene kuti 10,000 kwaja ndilibe ngati ulibe mamuzaka amwene get out zipita kubweraso mzake wina abweraso adzafuziso malenda koma ine thandi ino ndeni pepani ndikhanga ndindalowera koma thandi mafuna ndidzione yanso kuti ndi matenda amene wa covid ma sex worker wazikuyenda pano ma business ma sex worker pano ndi covid ile yapweteka kwambiri ndi business yawo ndithu yachikhalire and atsikana wawo pano ndi covid business yawo yakhangati apweteka kwambiri ma sex worker foma siko nawo sazibambo akubata kataka mona sex worker ukumangova ayi ndikopa covid ndikuthamangira kunyumba
so masiku anoleya kuti mpeze kumapeze walimbitsa mabanja manyumba moti ali mabanja ena akulimba lero panopa chifukwa chakuti abambo nakasamata akangoluka muna kuntchito masiku anena akumati andikugwirira pakhomopo mpano nde bambo amati akangoti andikamwe mwina ka green kawiri amaya mafusa ikamati 7 ko mkhali muli pano choti ngafata kudzata abambo akangopitira 7 ko azibwera 4M nthawi apanga apa pasinguzali ndi chani koma ambiri atsikana business ya corona yaonongera kwambiri business ndipo ife pano patikulakalaka kuti corona atathansanga atsikana athu amene alotwanima amene amayenda munse umu akupanga business ya sex worker leo nazalenapo thandi kunena zoti vuto ndi azimayi amene manyumbamo ndithu sakwatsa mala bwino azimuna awo manyumba okay ine ndilekeze ndinokwatira ndili mamuna nyumba kodi mamuna wabwera kandi 2 koloko ndilekeza kubwera 10 koloko usiku ndikuoneka mamuna ngaja ndimulandire bwinobwino ndimpatse chakudya ngati pali madzi osamba ndimpatse madzi osamba akasambe koma usangoti mamuna akangobwera kungotsegula chiseko straight vundu kupita kuchipinda kukagona pa bedi mamuna uja akhani mtima utani mawa abweraso mamuna uja abweraso mochedwa ndikachoka mebe cha wewe mungu khale akumahule mamuna uja ndikumpasa picture yotani ndikuntuma mamuna uja kuti achoke nyumba muno azikaona zikanyenga chakuzi azipita azikaona akaziyenda kunja that's why msamane kuti ma sex worker ndoiba azibambo mwewo akuthandizidwa ma sex worker ena azibambo mwa mabanja akulipira ma sex worker ana ma school fees ena azibambo mwewo akumatenga ma sex worker akumalipira manyumba ena akumamangira manyumba ndemo kabana di sex worker siwa bwino mungu nena zakuiba kwa ma sex worker koma tuthanda kutsimikiza chifukwa kuti munthu abwere sex worker kuti akhe sex worker sanga ke sex worker popanda nzibambo ndipo zona ndinenetsa kuti ndipo zona Rorin sex worker adzikana awa akumakaima pabala toyamba ndi ntchito yawo akuziwa kuti iwo kumene kuja ndi kumene anthu opanda nzeru anthu aledzedwa kumene kuja fuka iyo akuchita kuoneza kuti iwo ndi wokuba ndi wosokoneza ndikuduleni bambo pamenepo mukamana kuti timafika basi pamalo kuti timatatu anthu kuti ma sex worker aja amatha kutengana ndi mamuna okuti samamwamowa pala azibambo ena amachoka m'manyumba mwawo Coca-Cola siku lonse usiku wonse 24/7 achoka kamwa akamba machoka kani munthu akathira kuchezi 24/7 bodo la muwasagwira kuma kutsela Coca-Cola chimene akufuna babalapo ndi chani vuto asali ndini azibamba fuka azibambono maliseja ano simukumatha kwabisa kuti ine ndini mai wa kunyumba maliseja anga ndasunge pa nyumba koma iye ndikaoneso zakunja ndeba nawo pamsana kuti sex worker ndoipa for sex worker chomwe chikupangisani kuchoka nyumba mwano mwasemfanzi mai mukamputa sex worker uja mukumputira ifa chachani nchiweka ndikunenetsa ine chilipo chomwe chabwino chomwe ndio munaona mwa sex worker pano pano ndikunenetsa kuti atsikana aja ano akunjaja atsikana ndiwoipa ine ndikudulani kuti sex worker tadika ndikuuzeni matenda ndipo ndikusimikiza tsikana wabwinobwino munthu wa nzeru zake sangalimbe mtima ndikunena kuti ine ndikupita kukaima pansewo ndigona ndi amuna 20 ndikudule ina chimwe munthu wake ukugwira ndikudule mukakamba za matenda asakuchoka ndini azibambuni m'manyumba mwanu chifukwa sitikuziwa kumene mwayenda amayi akunyumba kwanupo kuti nawo samayenda bwanji inunso bambo komwe mwachokako simzati mwayenda ku bwanji zangokumana zamwe zachokwa kuni mayiyo zachokwa kwa inu wainu mwakumana ndi sex worker fati sex worker so inuyo mukungenaso matenda mubezane sex worker ndi muna ndili pansewu silibe matenda nthawi zonse ndimayizetsa mwina ndikuyeseza HIV ndikuyeseza matenda opasana pogonana koma ndikumapezeka nthawi zonse ndikapita chipatala ndipeza ndili bwino koma ndikugona ndinu bambo lero ndi lero sindikukudziwani azibambo ambiri mukulimbikira kuti alisangonane motetezana ife tukamba zatsikana azibambo ambiri mukumanena pano kuti ndifuna ndigoneni mkazi woyendayenda mosatetezana muyamba tsiku lambirira kuiza kondomu lachiwiri mmazati iyayi koma mkaziyi kukhangati zonda kumva bwino chibwenzi chayambatu pamene chikufululira sex worker ujatu sex worker uja kana boya ayi mami ine ndifuna zababazi ya musiye zoyendayenda zapasewu zasizi kundisangalasa ine oti azibambo sex worker mwankunda Hui 2 minutes iya ndapeza kanyumba kale ndi uchoka umakhala ndi kumbayani kuja ndakupeza kanyumba muna kani munkolokosa kani musojistim mukumpangira lenti iyi ana awa ndizilipira ndini pamene simuna mkonde sex worker mwankonda mwanchosa kuchitonze cha kama sex worker ndaba memo kamati kuipa kwake ndikutani afuna kundienda kunkhongo sikuenda ni kunkhongo ndikuenda ni patsogolo kwenda ni kunkhongo koma alivomba bana sindikwenda ni kunkhongo ndikwenda ilo ndina tikuyangalizana chonchi ndipo zona chilungamo chake chionena kuti mtsikana weniweni wanzeru zake iweyo ungaloti mwana kuti aziyenda ine sindingalole mtsikana kuti ine ndaka ndikupasa example ine kha sex worker mwana wanga sindingalole akhaliso sex worker chifukwa chani okay ndikwenda ni nkonde ngati ndi sex worker mwana wanga chipinjo chitonzo chimene ndachoka ineyo kumene ndimapanga sex worker wanga mwana wanga sasa zaende momwe mukunena kuti mwandivesesa sex worker mumavutika ino
timavutika tu sex worker timavutika bana manga nakuti sex worker sama chimene chimakulimbiza mtima kuimba basi azibambo none nosanthu oyipa foti mati mukatenga ma sex worker acha mmapita mukapita kumene kuja foti ndama kuchepita ni nthumba kuti menya kumene kuja ni nkhaza ikulu mmati panga namvaso kuti pena amathobera sex worker ndala ndipo ndizoona kuti ndizokukamba ndizoona makasa amene wondeta kakumala ndira mwamba kuone sambali alili zizi takhala kumaziona azibambo wandochenjera akuti amadikira akumwese akaona tu wagona chagona dikirani mapesa kati kazoma muona ati akamafika muja akubisa kandama kake muna mukamalaya kake kena kake muna anakulikira pena paka hangala ati chimbambo chimazikhanga chikugona chikusuzumira chonje kazi uja nakasefwari walezera agona sakuzola jose apo somasa agona no protection amapesa mpaka nakasi muna wapeza wiwa muza kuti nkawapatsa muna ka 20 ndaganza tika 20 muna unuza ta tikagona konko paibe zeta papa usaganize so kuti muna tikangogona na short time ndikakusiya kunyumba pati tose lisiyana mamawa nde awa akondana ndi sex worker uchi tagona mulumu kwaja mpaka na luma mmawa awa nakasina ndikulezera ndilezeresa vuta sazi mama wasona anachenjira drink mujamweka muti madragi ati mkazi alezere agolereze ndekumakhala kutakasa kwanga nazova za sex worker zija kangalana gona kuloji kandama kalana binya kathuma kakang'ono akusolwa ikamati silikolongo ngati ali pagali moto wabandoko wapita ndrama ya lumu somepo sana tani azibambo mugonjesa somo meko sazibamba kupanga ngaza kwa prima sex worker na sex worker ndi andoti one mmagulu awowa nditi they have a circle of friends amene amazoti ndandu achifamba hayi sifa achifamba ndandu oyipitsitsa ndifuna ndikuze na chimwene sex worker siwachifamba yankhula na chimwene ndino andoti you know exactly what you want lothandira ukukhazika nishe sizingatheke ndipo ine ndifuna ndinamalizire atsika noyenda akumala nani lero basi apeza posira ndikuyang'anani ine bano ndipo ndikukhalira ni choteri ndikukhalira chonjo kumene atsika naine you know your circle of friends mumachita kuziwa chinthu kuti mwamuna uyu ndikamfikira chonje ndipanga chonje wonsewu ndi mzimu woyipa umene umakhala kuti wauvala wavomereza iwe kuvala choyipa chonse kuti ndikayime pansewu usiku mphepo mvula chani ukayima mene ndikudula ine pamene sungalimbe mtima ndikudula ine pamene chakwa chimakulimbisa ninyo mtima ndichani kuchoka mmanyumba mwanu kuti muzampane sex worker chimakhala ndichani chifukwa ndikukuza kuti iya ndine mfuna mundiyafi pamene po chimakulimbisa ni mtima ndichani bambo kuchoka kunyumba kwanu mwandipeza ine ndayima chabuno pansewu nane ndikuti ine ndizisake ndachoka kunyumba kanga muna mwana akuyambira school akuyamba school pomba maskulu akuyamba kusegulira iya papa nthawi pana ndikasake ndama ndi mwana school fees asakabwezede ku school ndayima pansewu nane ndaminula paka skate kanga pana kandava bam short iliyo mwachoka kunyumba komasiya madamu kunyumba muliya koma ndingona bentawuni mwandipeza ine pasa ine sina kuimitseni ine mwandiyimira kutsika mgali moto mwanu kundipeza ine ine ndakubera pamenepo amene wakonda zake nda iya ndifusa kaba mepo amene wakonda zake nda chizimu choyipa chimene wavala chizimu choyipacho chomama kwa ine wazibabo ndikumabwera maifa azimayi chifukwa ine wazibabo mukakhali ine mwazilesa mwana mpamtima ifeta azimayi nafeso taona dokha chamuti mezeke nakakabungu kenake mwina kati pasi capital ya business unanena za nsika na unanena kale za business mundivesi ngati uli nzimayi olimbikira nzimayi ati mayi wangwiro ngati uli mayi wangwiro chimene chingakulepheresa kuyamba business si wonse amene amapeza capital ya business achimwini ndikatibuze bwanji kundirama zingati ndikirani ndikudwe ndikufuseni kaye ndili imene ine wa town munomomo ndikakhala ndi 1000 kwa ndimanga business yantu njoenda nduze ndi 1000 mandasi yenene business imayamba ndi 1000 yes ndendoleke flour nduze front ndamba zingati kg ndiyo 500 wa yes. mafuta 200 mafuta madasa ngone mafuta 200 ndaja tantu zosaka koma ndakwanenga kuzeni njokuti azibambuso panoka simukuzisa azibambuso panoka mmakonda kwambiri ma sex worker kuposa zomuzi munachimba mwa pamepo kuti zikufusa niyo ababa chifukwa choti munaona chabwino chimene chili mwa sex worker mwina sex worker uja amakutakasani bwino kuposa mayi wakunyumba iya mazati yakoma nditeta uku akazanga bere ndilokugwa chonje koma sex worker bere ndiloyima koma limene ndikaligwira bwino ngati ine ndinalimba mtima kukwatira akazanga ndikuwayika pakhomo ndiye kuti zonse zinaenda kodi chama chimakuchititsani kuti muchoke mmanyumba kumapita babala kwa sada sex ndikubwerezaso kuti inuyo azimayi ine ndikulimbikira kwambiri nkhani imene yoyo mumavala chinzimu ndipepeseka yapapa mwandira nkhuya nthawi mwatsutsana nthawi yayitali jankhulani mailo lini mumwerekaye madzi chifukwa tikena kondodabwa nazo kuti muchito tembenukirana siphakira siziyamba ayi palibe apo ndizibhakira
Ndifuna ndingotana naye. Asamati bangire asamaona ngati sex worker. Ndi munthu oyipa. Nafe timve kuti kodi Ifadi kakuza ngati asika na mapamba simu. Asika na sasa ndo. Mankhwala kusamba Kamba na masamba mankhwala. Koma chima kulimbisana zibaboni chani. Kumavana chizimu choipa chizimu choipa. Kukaima pasezo. Umene kone ya program ita kulandani pa program imene yaba ntetete pano Mbaya Television nkhani yale likone kodi li hot kwambiri. Zikundiseketsa ndeke. Tukambirana kuti kodi sex worker ndi ndani nanga ubwino wake ndi ndani ndemukona tuthade mena kwabhakiria ma sex worker. Ajitire lolo akuoneka akumana nazo. Iye ndakumana nazo. Kumene ndikunena chilungamo anthu oyipa ndi oyipa. Tivumire kaye madzi. Hello. Hi. Hey people. Hi. My name is Jawes Banda. This is George Ablian B. My name is Amin Musa. My name is Steve Kondobanda. This is your boy Super DT Brown Sugar #1. Hi, my name is James Timpepo and you are watching. You are watching Mibawa Television. Mibawa Television. Mibawa Television. Creativity. Creativity that dazzles. Pali zinthu message kudzera pa Facebook komanso kanthekena kake tikamaizolenga ma message wa titsegula malayini athu ndipepeseredu kuti tikudziwa pa Facebook mukutumiza ma message ochuka zedi sitingathe kwanitsa werenga onse tiwerenga ena mwako ndi apo kuti timve kuti kodi nanonso ndemanga zanu ndizotani kumosewala kuti nkhani yathu yaleyo tikunikirana kuti kodi sex worker ndi ndani ndipo ndetu kunena zokuti ubwino wa sex worker ndi otani ndemukumva ndithu Thandiwe Kaunda uchokera kukolokosa akufotokoza ndithu kuapanga konvisa DT komanso anthu omwe mukuonera kuti muthe kuapanga understand ma sex worker. Nde message athu yoyambirira ichokera kwa Incos McFarlane Jess akuti ana opsa ndiyamipandu chitetezo samachidziwa ndipo ndisona amupanda pese akuti musatero inu mwati ndemujiwani mbola akuti tu mwati ndemujiwani nde Emile mwenso akuti ndipo ko basi anthu amene wakuthandizatu ati ma sex worker kuthandiza kwa basi ati ka program aka kamandwaza kwambiri komanso message ina ndithu kuchokera kwa ino Mphande akuti sex worker siwabwino olopa ng'ono alibe ubwino onse alinawo anthu oyipa oti azola mankhwala James Chitimba akuti ndaikonda heavy ndikuti aikonda kandi mutuka ndikogamulira ndadzitika ndithandi sindikudziwa Magnite Mafule akuti musamabhakire mahule anena mwachoncho asanene ife timabhakira mahule fuata ndi ufulu wawo kupanga andi ufulu wawo ma sex worker deru usiku wonse ndipo ndizoona ambiri m'manyumba amwe akwatira ma sex worker omwe kuchoka babala mutonzero zakanga pange atiti tiyeni pitizani madam kwakanthai kanoka ma message amene wawo andirekesere pompa koma pakana ipa nopa kwa inu nonse amene mufuna opereka ndemanga zanu omwe ndithu muli kunyumba mufuna muthepo ndemanga pa program yathu imene yapa ntetete yomwe tsiku la lero tikunikirana za ubwino wa sex worker kuti kodi sex worker ndi ndani mukhoza ndithu kuyimba pa nambala yomwe ndithu posachedwa pompa iyikidwe pa screen panupo kuti timve maganizo anu komasewala kuti mlendo wathu tsiku la lero ndi Thandiwe Kaunda emwe ndithu akufotokoza za ubwino wa sex worker komanso atifotokozera ena mwa mavuto omwe ma sex worker amakumana nawo atitiso mava mbali yanu tamvaso mbali ya anthu ena kuchokera pa Facebook timve kwa inu amene muli kunyumba kuti kodi ndemanga yanu ndi otani mukhoza ndithu kuyimba pa nambala yomwe posachedwa apa iyikidwe pa screen ipa
izo tizayambika ine ndikunenetsa ine ndifuna ndike comment imene anena ayinkosi afotokoza kuti anaopsa kwambiri ndi amupanda ndipo ndizoonadi mwana wa mumpanda chitetezo samachiziwa kondomu samachiziwa dika ndikuze na chimwe nanga mwana wa mumpanda mmati mukamuna wa mumpanda mmati mwana wa mumpandayi ndi wabwinobwino foti palibe chomwe amachita chichomwe amachita iye ndiyo kuti akutuluka nyumba mokwawo akumana ndiwo koma chomwe ndikakuza ndi mwana wa mumpanda uja ndamene aliopsa kwambiri chifukwa chakuti kubwera bambo wamkulu ndithu kamwena mabwana masiwo machani apezekati mwana jatengana naye apita kagula naye muna atengana naye bwana ndikana mundimveka chimwene ababa nakubatsani mpata nakubatsani mpata kathekena kakendupa tsanisana atenge foni message ina kuchokera kwa Enoki Gaston akuti koma amapangira kuvutika akazoyendayendawa ndipo ndizoona message ina kuchokera kwa Magnite Mafuli akuti musamabhakire mahule hayi hello muli bwanji hello takulandirani pa television pa program imene yapa mtetete tikudziweni dzina tipepesepo ndithu kwa inu nonse amene mufuna kupeka ndimanga mpulogalamu iyi tiyimbireni ndithu pa namba yomwe mukuiona pa screen panopo hello muli bwanji hello muli bwanji tili bwino ndikudziweni komanso kumene mukutiimbira awoweni kuchokera ku Mzuzu ndimangani ndiyotani mpulogalamu iyi ndamanganga ndiona kuti mahule sokwambira ndi amene akusunga mabanja manyumbamo. Yes, I'm happy for you, my brother. Ndakunyadira simukuna madaji mwene ine ndagwiriza kwambiri bayazimaye na manyumbasayira suzuru sokabola kuliso mahule ziko mukwambira chimwene apo ndenda gwizana nanu koma ngakhale ena akunena kuti mahulewa alibe ubwino wake pomwe anthu ena akwatiradi mahulewa m'mabalamu kwambiri mai ndithu ndathokoza chimwene anifa cha comment yanu yabuno ziwerengera choyambirira azamani foro konja ndikuze titi chomwe ndikuza chomwe ndipakamba zainkuko hello muli bwanji tibwino ndikudziweni komanso kumene mutimvira palibe mpingo kapena chipembedzo chilichonse chimene chimapanga support kuti mwana wamkazi azikhala woyenda. Okay, ndifunse kaye kodi mfiti anthu amanati awo ndafiti sapita kuchalichi fiti silo wanchalichi aswayankho adidi okay timve kaye namba yake ndithu ndiyomwe ipaskili vanumva ine ndifuna ndifunse mukamalati sex work amadandidwa nchalichi babe amene sex work amadandidwa nchalichi kodi ine ntokhala ndinowa babala koma kuvala bwinobwino mozilemekeza national yanga bwinobwino kupita kuchalichi andakaza ndine sex work ndifunse funso limenelo alibe choyamba koma sex work angalimbe tibiro chalichi amapita nchalichi fota mazoti business akupanga ndi mulungu amene amazi mutsitseko screen yanu yokuti limbane bwinobwino. Hello. Hey. Tibwino mudayikirani ndi screen yanu yokuti limbane bwinobwino. Okay. Ndikudziweni dzina komanso kumene mutiimbira. Ine chomwe ndikuuza cheni ngabakoza ana mumpanda ndi opsesesa kuposa mkazi wa babala. Iwe ngati mkazi mwana woyenda tsikana wa babala. Umata kunama kuvala kuchana kupita kuchalichi ndiko kuipako sikuipa kumene kufacho ndizoti ndapanga chinthu choipa mulungu ndikagwada basi ndikapempha ndikuza zazo machitika ndi sex work amata kamachoka sex work aja kamachoka nyumba mwawo kuti akapanga sex work sikuti anthu aja sapemphera amagwada kupempha kuti mulungu aonetsere chisomo mwina tsiku lina mulungu adzapatsa mamuna okhala wawo adzasiya zokhala babala mwayiona chimwene bwino ndikudziweni komanso kumene mutiimbira ngawiza ndikuimbira kuchileka kuchokera kuchileka ndi mangano ndiyotani madamu nkhanira itsatira kuno omwe nthawi zambiri buli kawiri zimapezeka kuti anthu ena titakunena kuti masex worker ndi abwino ena nkunena kuti ndoyipa koma zoona zake zenezeni zona kuti usex workawo si chinthu choyenerera kuti anthu azipanga ndiyopemphana ndi uzimu munthu wina aliyense akuyenera kuti atsate chimene mulungu adafotokoza kuti azipanga kudyera mu sex worker kaya umphawi sikuti ungathe chifukwa kuti munthu akupanga usex
worker anthu ambiri amene akugwira ntchito zimene zoona mosapyatira amapanga zoyipa zambiri ambiri mwa iwo alipo satanism komanso amatola mankhwala oyipa opa anthu kuti azatsatira so azibampena amene akunena kuti ma-sex worker ndi amene amawathandiza akusunga manja zimene zabodza anthu amene wawa ndi anthu oyipa onyantsisisa nawonso otsatiranso zinthu zonyantsazo zomwambira azibambowa ndamemu kuti ndioyipitsisa kudzola mankhwala kukaima pansewu chizimu choyipa mwana woti akaima pansewu ngati uhora kulimba mtima kuti ine panopa chita ndipeze chindipeze satana umene hello muli bwanji ndikunokaino bwino ndikudziweni dzina komanso kumemutimbira ndine omwe ndikasakamiza ndikuimbira kuno kudedza kuchokera kudedza ndi mangano ndiotani ndimafuna ndifotokoze kunena kuti ma-sex worker athu nthawi zambiri ndi amene sakumanga mabanja akumanga mabanja munjira yanji okay nthawi zambiri timakumana ndi azimayi amwano ngati mwa nyumbamo tikakumana ndi azimayi amwano ngati mwa nyumba tikapita kwa sex worker akatithandiza basi timangobwera nkupirira kantima zizizizi ndagwirizana nanu pamenepo bwana kuchokera kuchileka azibambo muchita zimenezi mtiwanda chibona to munthu wapakidwa mankhwala abwana ndakunadirani ndipo simunama mabanja alakusungidwa muno mambiri azimayi azibambo malakwacho kuti mumachoka m'manyumba mwanu momo fati nzimayi sana kusamalira bwino nyumbamo koma chimanga kandithandiza ndi sex worker chimene masiya nyumba mwanu kutamwe kwa sex worker chimakhaje cha zimba zimene mumatenga kumuzi kwanu kuchi hello muli bwanji hello muli bwanji ndikudziweni dzina komanso kumemutimbira ine ndine mayi mkepa mayi wadula titakamva maganizo awo hello muli bwanji hello muli bwanji bwino ndikudziweni dzina komanso kumemutimbira chabwino chokera kukasungu ndi mangano ndiotani mpulogalamuyi azimayi atani kwenda bwana azimayi takufoka azimayi zikukhala bwanji akopa iweyo ndikuona foti kufoka kapena mwina thandi kulangula zikwaba ndisazimayi ukukhala ndi manja koma naye chomwe ndikakuzeni chokuti nkhani imeneyo ndikukhulupirira naye kuti ananena sikana woyenda nkhani amwe ndifuna nditsindike koma kani nkhani ananena yana mumpanda apa inanenedwa nda inkosi mwana wakumpanda ndi sex worker option mwana wamumpanda ndikuze ndikhulupirira amene ndamabwera ndikamoto kokutha bwino bwino ndikudziweni dzina komanso kumemutimbira chokera kusalima ndi mangano ndiotani mukumveka ndithu hello mukumveka ndona kuti kupanga support packages za ulezi it is satanic and devil zina zizokufuna abange yayi how ndizao fiti tu izi mukati sataniki mukutanthauza kuti chani bwana ine ndikugwirizana nawo ndani nakati mtsikana amene makaima pansi akamati sataniki mtsikana akaima pansi wavala kuti tifunse kayi m'manyumbamo kuti tifunse akamati ena ti amankhwala kuti m'manyumbamo ndifunse muli azimayi ena amakupanga mankhwala kuti azimuna wakhazikike matako pasi zosatheka koma chomwe ndingakuze nchokuti azimayi m'manyumbamo nawo sakupaka zopakapaka koma matichani zija amawutsa tija akuti azibambo akhazikike matako pasi chifukwa chakuti bambo akomera ndi sex worker hello muli bwanji hello muli bwanji muli bwanji bwino ndikudziweni komanso kumemutimbira chabwino eno I think mukhala mayi oyambirira kuti tifotokozereni maganizo anu programuyi maganizo anga ndona kuti azimayi oyendayendawa tipatasa tikulemekeza dzina kuti sex worker komano dzina kuti sex worker zingofuna kungapasa kampani kapena kaudindo kapena kuzinyakira koma kunapa chilungamo tilowe mmawu wa mulungu siziponaye zimayi anabalwa kuti alemekeze thupi lake
komanso tulira mai ndinene alikhale ndi munthu mmodzi monga mwamuna wake ndiye kumatenga matupi athuwa kuti basi tizingoyima pena paliponse mwamuna alisanene anga tifume handimi pamene tikunyoza mulungu wakumwamba kuzilemekeza tikunyoza chilengedwe chimene mulungu anatipanga ndikugwirizana nanu mai ero chimene amene akuti kuyamtamvesesadikiro zimene akunena zititatiza ndipo tizitenge kuti tizoona zimayi ayenako zilemekeza kuambira mavaliwe ndiyatundira obisika nditenge tundira munthu wina aliyese khanzibamo khanzi mali khale kachisi wa yehova ndechipalile chifukwa chona kuti tikanyadile uhule tinakuti mahule ali ukufulu waziko lapasi koma tiyambirapira kumwamba kulibe ufulu munthu amene ali uhule alini aunonga mabanja chifukwa cha uhule azibambo amene akuna kuti timapita kumahule timakapeza mtendere ngazibambo sokonekera mitu amene wonke akachapweteka kapena mudwa mambo wankhalidwe yake otamba werenga mawu amene amaka baibulo sangenoti mbanja mwanga mlumano ndikapeza mtendere kuhule sizoonayo mai ndingoyikaponawo komentiyo aliyesetu amene ali sexual amene mukunati ndihuleyo naye samafuna kupeza manja mamuna wake atapeza wake naye azakhazikika matako pansi osayendanso pansiwo koma atsikana aja kamapanga zimenezozo mundive kodi lusexweka usukuti kukhala kupanga kumakhati nkufuna koma makhati ali pa mavuto amene akumana nawo kumene aliko komanso kulakwaso ndazimunawo azimayife m'manyumba kuti amene tikwasamala bwino azimunatu m'manyumba amene muli nawo pafupi akuti kwani uhule uchamuauga tepacha uhule wati kupanga zina ngati zikuthandiza pange business mkoli munthu uhule alina azibale yake okay kugira maganyu kukaza maganyu wapeza ndirama yotayambire zona kodi atsikana masiku ana mtawuni othwanu mama amaona kuti akagwire ganyu olima amaona kuluza kwambiri koma nazolowera kuti iwo chifukwa chani chokhalira mtawuni pesa kusowa zoti ine ndinovutika akakhalira mtawuni mamongopita mtawuni ndijani koma pasa chani mtawuni uvulayo kaka tathokoza kwambiri mai chokocho tathokoza kwambiri mami koma musamalane komayo amayi wasamalane kwambiri ndekuti iwowo chimo chomwana aona cholakuwa mwa sexweka ati ndisexweka anazunguzamuna kwambiri mayiwa sexweka anasokoneza banja lawo kwambiri muli bwanji hello muli bwanji chimwino ndikudziweni dzina kumaso kumemuti mpira ndiwendera kusalima yoyera usalima ndimangano ndiyorani mprogramuyi tanonga yati yaitengera kuti uhule si wabwino bwa ndibwera mbanji waipa patipo tafotokozani ndithu ine Wellington unokusalima mukumveka musazimvere pa screen ingopitizani kufotokoza uhule abasexual nezojera andi tinanebesira bwino kubwera yoti anthu apita ndalama kuyiwa kwa anthu akapita ndalama sakuvanga kuti atungise dziko kasinze anthu koma ila zimene zote zifuna kufuna ndalama ndili kudakita kufuna ndalama ndi chimo chifukwa anthu mabanja amapeza ankali ali mambo mwawo sankapeze banja sote munthu waenda kumsewu komati akuti azibambono ndi amene mmavuta ndalama sex worker ndinesikonakosopera mabanja anthu ena komanso ndaona ndani awa abambo ana kuti umuntu ungasopeza banja ankali bakho ndizoona ndopese itonokwemera njira sinakulira kuti okay ife tingofuna kulira kuti kuti muntu kulakalimukwenda kusewu kulenga nafa kuitika kumanzumia nkanyoto cholinga apete ndalama ndegwero la chimo gwero funa ndalama nakala chimo ena akakasapoti akukakasapoti pasepakakasapoti umatona pasatavakudziwa kuti chimo ndoli kulakwa
komanso tuni azibambonu mmathawa azimayi anu m'manyumbamo mapita m'mabala kukasaka azimayi oyendayenda chifukwa cha chani chimene munaona mwa sex worker ndi chani mwa inuyo okay chabwino tinaye kuti nakasi mukumatana ntsikana woyendayenda tinaye kuti ati uhule simunana kuti uhule amene fatimana kuti ni tsikana woyendayenda komatu balazima okay koma nangachima kulimbitsani nchani niyo azibambo kopeze kati mwatengana ndi sex worker mpaka nakulumu kuvula chilichonse ndikugona naye sex worker uchi pamene pomwe amakhala oduka mutu ni ndani kwenikweni kusonyeza kuti apa pasi boyonso ndolakwa sex worker yonso ndolakwa awapezeka munziwo ndiyo wolakwa iya ine ndingofunsa kafati achimwene pali ena mtawuni mizimu akwatirazika mwini thako ndolakwira nakasa azibambo mathamangira thakolo nakasa azibambo mathamangira thakolo kwambiri kuchokera kusalimako mafono omaliza malingana ndi nthawi yathu abazigoni kuti nthawi yathu ndithu kupita umalizirisha ndingotenga pomwina mafono omaliza ndipemphoneyanso kuti mafono amene wawa ndidziwonso kuti muli ndi kufuna utsutsana ndikupatsani mpata kuti nyanso kuti mutsutsane bwinobwino koma apapa tiye tisiye kuti timve kuti kodi anthuwa ali maizi amotani. Hello muli bwanji? Hello muli bwanji? Tibwino ndikudziweni komanso kumene mutimbira chokera kulilongwe ndamangano ndiyodani mpulogalamu uyo musiyozimvera pa screen ingopitisa ndikufotokoza maganizo anu. Ehe ndemanga yanu mayi mukumveka ndithu mungotayikirana ndi screen yanuyo. azibambo amene ali ndi vuto zikomo kwambiri mayi ndagwirizana nawo mayi. Pitirizani ndithu mukumveka. chifukwa chonena kuti iwowo ndi amene amakhonena kuti amakambadala azimayi chifukwa chonena kuti iwo amakambadala azimayi mchana makhanga linoti azimayi odolawa kutolakwa ayi azimayi kwapangokhuli ayi ndeniyo pamebo kulambiri azimayi amene amakhala m'manyumba isena amene amakhala koyenda chabwino tathokoza kwambiri mayi chokera kwagaliyekako akwankho ndi mayi tivuto ndi azibambo azibambo machoka m'manyumba masakatsikaoyendaendakupatseni mwayi okuti mulifotokozere pepani mabotiti pepani. Hello muli bwanji? Tibwino ndikudziweni komanso kumene mutimbira. Ineyo ndikuyimira nawo bankhani imene yawo uleyo. Mukuti chani? Ineyo ine ndinalunga kuno kuchilimba. Ineyo ndimati ndifuse nawo mayi amene akula. Imene omaliza ngakhale sana tifuse koma nayi ndifunso kwa inu Thandi kuti ndithu timve maganizo anu tithokoze kwambiri kwa inu nonse amene mwatiimbira mafoni komanso mwina akhala mbali yanu. Hello muli bwanji? Tibwino ndikudziweni komanso kumene mutiimbira. Sawa chado kuno kulikwambeni Super DT number 1. Nyatu wa maruni kusonyeza kuti muli mbali yake ndithu. Mahule ndoipa ndi chani chifukwa chipanda mahule wosi bweza zimambo fayati kasika kunyumba uyambana ndazi mayi umanya mukaso bwerera kumapala maya zona mahule wochi wanda chimene wanena wali nchiwanda choipa kwambiri mahulewo andi vakatakhala ucheniyo ate mahulewo chabwino tathokoza kwambiri ndithu mabanja bwezisa kutokonekera tathokoza pepani ndithu malingana ndi nthawi yathu ndingokupatsani 2 minutes atiti kuti mwina mukhozotsenera monena musapshatira ayi ndikuneneza panomba kuti uhule kapena kuyendayenda
ndi chinthu choyipa. Mzimayi wa nzeru amatha kupanga nzeru yoti apayambe business yake. Ende ndichofunikira kwambiri kuti atsikana amene akuonera program inoyi panopa ayambe kuganiza kuti business sungapange million tsiku limodzi. Sungagule phone ya 400,000 tsiku limodzi. Mtsikana akwena kulimbikira skulu akwena kupanga zinthu zofunikira. Chabwino tathokoza kwambiri ni nthawi Thandi. Okay, ine chomwe ndingapemphe nawo musamane kuti sex worker ndoyipa kwa ifeyo. Amungati mangani atsikana ma sex worker atsikana oyenda. Sex worker ndi munthu wabwino. Ndipo palapezeka bungwe naka kuti matha kwabwereketsa mwina atsikana nawo mwina tingongole litapezeka. Mwina nawo sofana nawo kukhala pansewu sikuti makhala kufuna chifukwa cha mavuto. Koma amene akuti naso ntapeza mamuna atandikwatira nthakusiya zimene. Olontapeza capital business. Azili nakupatsani mpata. Olontapeza sex worker. Olontapeza capital business. Nditakudani? Nditakuyamba. Ndati zapempha kuna anzathu amene akumvera kumene kwamene amani kotekera amatha kumana mwina ndi azathu madona azunguwa. Atakati pemphera kwa kumina kathumba kuti atsikana mwina azaphusa kandikatera linyi kuti asiyo kuti pale nalo atsikana mwina kuti ino sex worker balona ndi bwana. Thandi malingana ndi nthawi yathu zikonekoneya zokuti tikuduleni pamenepo kuti tithokoze kwambiri kwa inu nonse amene muonera program imene kudzera pa Facebook komanso nonse amene munali kunyumba. Ndenga limene mafotokozera kuti timabweretsa mitu imeneyi potengera kuti timadziwa zokuti kunjaku ma sex worker alipo. Azibambo ndithu akupita ndithu kumakafuna ma sex worker. Ndipakenso tinamubweretsa Thandi kuti atifotokozere kunena zokuti kodi ubwino wa ma sex worker wagona pati. Tamvanso atiti ndithu akufotokoza kuti u sex worker palibeponso ubwino naliwonse. Komanso tamba ndemanga kuchokera pa Facebook ndi kwa inu amene matimbira. Ndingonena mwachangu changu pa Facebook tawerenga makomenti anthu awiri amene anena zokuti sex worker ndi wabwino. Ndipo pa amene anthu 5 anena zoti sex worker si wabwino. Pamene amene anayimba anthu 5 anena kuti sex worker si wabwino. Mmodzi anena zokuti azibambo ndi amene amakachiro waputa azimayiwa. Anthu atatu ndithu anena zokuti sex worker ndi wabwino. Tithokoze kwambiri anzathu amene atithandiza kuti zonsezi ziyende bwino. Ndithokoze kwambiri Lonex Phiri yemwe anayipa kamera komanso Stanley Chisi ndi Emmanuel Tambala omwe ndithu anayipa makina kuonesesa kuti zonse zikuyenda bwino. Tinenetse apa kunena zoti Thandi anabwera ngati mmodzi woyimirira amene amapanga ndithu ma project kucheza ndi ma sex worker kuti amve kuti kodi nchifukwa chani. Ndi amene so amathandiza kuti akumana ndi nkhanza zosiyanasiyana. Musantenge ngati Thandi ndi sex worker. Tetikonzepo pamenepo ndithu. Tithokoze kwambiri kwa inu nonse amene muonera program. Kuchokera kwa ine Ntembeni Haugea ndingoti pitizani kuonera ma program otsatirawa.